Shalom, selamat wari Minggu, perpulungen kekelengen kami i bas Tuhan. Jumpa ka kita lako ersikap guna menyongsong wari Minggu enda i bas ngaloken, ngangkai ras ndalanken Kata Dibata. Kekelengen kami kerina, i bas lias ras keleng ate Dibata si tetap negu-negu kegeluhenta, kita tidak bisa melakukan satu apapun di luar kontrol Dibata si tetap mperdiateken kita kerinana. E maka, kesempatan enda kita memberikan waktu hidup kita, diri kita, gelah ibereken Dibata kepentaren e, gelah ngasup kita ngangkai ras memahami dan hidup di dalam firman Allah. Sope denga ipeseh kami renungen enda, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. I bas keleng atendu si mbelin Tuhan, ajar kami Bapa gelah memahami, nggeluh i bas kebenaren katandu jadi pergegeh man kami. Janah kerina si ialoken kami erpalasken pemerendu, banci ipakeken kami sebagai sumber kekuaten i bas kegeluhen kami. Berkuasa Kam, Tuhan, berkenan untuk ngajari kami. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin. Perpulungen kekelengen kami i bas Tuhan. Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngaloken Kata Dibata wari Minggu enda, e me kap si menjadi invokasiota erpalasken kitab Jeremia 29 ayat 12, "I je erlebuh me kam kempak Aku, reh kam ndahi Aku, dingen ertoto janah Kualoi kam." Bage pe ogen Masmur 22 ayat 1 seh ku bas ayat 12, enda banci kari sioge secara pribadi i bas inganta, janah kitab Lukas pasal 17 ayat 11 seh 19 si menjadi bahan khotbah wari Minggu enda iogeken kami man banta kerina. I bas perdalanen Yesus ku Jerusalem, mentas Ia arah perbatasen Samaria ras Galilea. Asum bengket Ia ku bas sada kuta, reh 10 kalak gadamen njumpai Ia, si 10 kalak enda tedis i dauh-dauh nari. Janah alu megang sora erlebuh ia nina, "O Yesus, o Tuhan, mekuah min atendu kami." Kenca idah Yesus kalak e nina, "To lawes cidahken badanndu man imam." I tengah dalan enggo malem pinakit kalak enda ndai. Sekalak i bas si 10 kalak e, kenca idahna maka enggo mejelis kulana, mulihken ia ipujina Dibata alu sora megang. Erjimpuh ia i lebe-lebe Yesus janah ikatakenna bujur, janah si mulihken enda e me kalak Samaria. E maka nina Yesus, "Ma 10 kalak kin si malem ndai, i ja siwah kalak nari? Engkai maka kalak si lain bangsa enda ngenca mulihken ngataken bujur man Dibata?" Jenari nina Yesus man bana, "Kekeken to mulihken, kinitekenndu enggo erbahanca kam malem." Cibarendam Kata Dibata si menjadi palas perenungenta, janah sebagai tema i bas kita memasuki minggu enda, e me kap, erlebuh man Yesus mindo penampat. Syalom ras mejuah-juah. Selamat wari Minggu perpulungen kekelengen kami i ja pe kam ringan. Wari Minggu enda Minggu Pasion si peduaken, tapi Minggu Invocavit si ertina erlebuh ia ku aku. I bas kita memasuki Minggu Pasion si peduaken, tentu si igelari Minggu Invocavit i bas si enda ertina e me kap berserulah kepadaku, janah pe i jenda lit sada panggilan jiwa nandangi kerina anak-anak Dibata, uga kita mindo penampat man Dibata i bas kerina kecibal kegeluhenta. Itu penting i bas kita, sebab labo banci ku ja pe kita mindo kekuatan. Tidak bisa kita dapatkan jawaban hidup kita oleh hal-hal duniawi, tapi berseru kepada Tuhan mindo penampat erpalasken Minggu Invocavit i bas minggu enda, banci kita diingatkan dengan ketulusan hati kita, kita datang menyembah kepada Tuhan. I bas kerina perbeben kegeluhenta ku Dibata kita mindo, bagem kita ibabai gelahna i bas wari Minggu enda, kita sebagai perpulungen ni Tuhan, dengan segala kesibukan dan perbedaan-perbedaan kecibal kegeluhenta, duniawi banyak sekali mengajarkan dan menawarkan hal-hal yang menggiurkan kita. Si erbanca kita fokus kepada dunia, si erbahanca pengarapenta tempa-tempa hanya kepada dunia. Tapi wari Minggu enda kekelengen kami, bage belinna keleng ate Dibata si ipesehkenNa man banta, gelah kita ula celus, gelah kita ula bene, tapi justru kehidupan kita memiliki tujuan yang jelas, dengan fokus yang jelas datang kepada Tuhan. Seruan kita mengungkapkan isi hati kita dan kehidupan yang nyata di hadapan Tuhan. Bengket kita ku bas minggu enda erpalasken khotbah Lukas 17. Si menjadi renungan enda ibenaken ayat 11 seh ku bas ayat 19. Kekelengen kami, i bas perkuah ate Dibata si iarapken kalak si nterem, ku ja pe ia lawes dingen mbarna berita kerna kemahakuasaan Tuhan Yesus teridah dingen enggo tersiar ke belang-belang negeri ku ja pe Yesus lawes. Nterem kalak ersura-sura, bahkan mau bertemu dengan Yesus dengan segala kuasa si iberekenNa nandangi kerina tanda-tanda sengget ataupun mukjizat. Melala kal kalak tersampat, yang sakit disembuhkan, yang berbeban berat diberikan kelegaan, ras si debanna teridah tuhu-tuhu. Kuasa Dibata e teridah arah pelayanan Yesus i bas doni enda. Seh maka i bas perikopta enda ibereken sada gambaren mulihi man banta. Ketika Yesus i bas perdalanen ku Jerusalem, i bas Ia mentasi daerah Samaria dan Galilea, tentu lit kang je si man sampaten. Ise si man sampaten? E me kalak si sakit kusta ntah pe gadamen. Kalak si sakit kusta enda ndai tentu i bas paksa e. Kalak si gadamen e terkenal dengan penyakit kutukan akibat dosa ras si debanna. Ras kalak si kena penyakit kusta enda, inganna pe iasingken, labo banci ia ndeher ras kalak si sehat, sebab banci menular erkite-kiteken pinakit si ideritana. E maka betul-betul diasingken kegeluhenna, terisolasi dengan dunia kegeluhen kalak si sakit enda. Banci sibayangken kekelengen kami, enggo ka sakit, ndauh ka ras kalak, e tentu lit nge beban jiwa ataupun mental man kalak si sakit enda. Tapi apa yang terjadi? Kerina enda labo banci doni enda erbahanca ia terkucilkan hidupnya. Tapi kalak si sakit kusta si kin enda lit 10 kalak. I dauh-dauh nari itatapna, idahna Yesus mentas arah Samaria ras Galilea. I jenda me ia erlebuh alu sora megang. I bas ia megang enda tentuna i bas ia menyebut nama Yesus atau pe enda ikatakenna Tuhan. I bas ayat 13 menunjukkan ada penyerahan dan harapan yang begitu besar. I bas Yesus berkenan hadir lako banci mereken kesembuhan man bana. Banci sibayangken kekelengen kami uga ia serko erlebuh megang, berarti jarak itu bukan jarak yang dekat, tapi i bas ia serko erlebuh dengan sora megang ndai, ada harapan yang begitu besar kepada perbuatan Yesus agar mereka sembuh. E maka i bas ia ngelebuh Yesus, ngelebuh Tuhan, ternyata i jenda si 10 kalak ndai pendengaran Yesus itu la terolangi jarak, tapi dia bisa mendengarkan seruan orang yang memanggil dia. E maka ayat 14 teridah i jenda respon daripada Yesus ketika dia mendengar seruan orang yang berseru kepadanya. Kai perintahna? Cidahken badanndu man imam. Perintah Yesus e labo gampang ngelakukenca. Mungkin saja kalak si sakit enda ndai, uga mungkin ia bertemu dengan imam sementara dalam kondisi sakit. Pasti imam tidak akan bisa membukakan hati mereka melihat keberadaan kami. Tapi e la ngolangi semangat kalak si megiken perintah Yesus ndai. Tanpa neko-neko, tanpa membantah apa yang disampaikan Yesus kepadanya, mereka langsung melakukan perintah Yesus. Perintah si ilakukenna enda ndai, kai kap ndu si terjadi? I tengah dalan enggo mejelis kerina kulana. Berarti yang paling utama kita harapkan di sini adalah melakukan perintah Yesus, ya. Tidak ada kata tunggu dulu kari, ih, ula min bage, la lit kepeken bage. Iman orang percaya terhadap perintah Yesus, pasti dia percaya apa yang diperintahkan Yesus. Dia kalahkan keinginan dagingnya untuk selalu percaya atas segala perintah yang harus mereka jalankan di dalam hidupnya. Enda teridah man kalak si gadamen ndai. Seh makana i bas si selanjutna kekelengen kami, kerina si kin enda megiken perintah Yesus ndai, si 10 kalak ndai, malem. Tapi yang menjadi perhatian di sini adalah si 10 ndai hanya satu orang yang datang kembali sujud di kaki Yesus, ngataken bujur ras muji gelar Dibata, e me kap kalak Samaria ndai. Jadi teridah i jenda Yesus menuntut satu hal ketika mereka sudah menerima pertolongan Tuhan, si siwah kalak ndai lanai idah, lanai ingetna ise si menyembuhkan dia. Tapi satu orang yang datang kepada Yesus berterima kasih dan memuji Tuhan, enda ikataken Dibata, arah kinitekenndu kam enggo malem. Si siwah ndai lanai ingetna reh ngataken bujur man Tuhan. Dari perikop kita enda ibabai kita, tentuna, i bas erlebuh man Yesus mindo penampat 10 kalak si sakit ndai, ketika mereka memiliki ketulusan dan keyakinan yang besar kepada Tuhan, mereka memperoleh jawaban terhadap apa yang mereka harapkan. E si pertama, tapi amin pe enda, kuasa Tuhan enggo nyata i bas kegeluhenta, megati denga kenca enggo sialoken ulihna, lupa kita man Dibata. 10 kalak si sakit sada ngenca nginget Tuhan, siwah kalak nari ndai mungkin erkiteken riahna ukurna, katakenna man kade-kadena, dia mengatakan kepada dunia dia sembuh. Tapi lupa ia si pertama lebe harus ikatakenna ras icidahkenna bahwa dia sembuh di dalam kasih Tuhan. E maka erpalasken kata enda, adi sipepayo pe kitab Jeremia 29 ayat 12, iangkatken janah ipersingeti, "I je erlebuh me kam kempak Aku, reh kam ndahi Aku dingen ertoto, janah Kualoi kam." Ini terbukti dari ketika kalak si sakit ndai reh ndahi Tuhan. E makana kai si ipadanken Dibata nandangi ketulusan hati kita, kiniteken si paguh e erbanca kita sembuh di dalam Tuhan. Bage ka pe i bas Masmur 22 ayat 1 seh 12. Kai si ialami pemasmur i bas kegeluhenna? Banyak jatuh bangun, bahkan hidup terpuruk sekalipun yang dia alami di dalam hidupnya. Tapi seruan itu tetap dia sampaikan kepada Tuhan. Karena di dalam seruan pengendesen secara totalitas man Dibata, i jem kepeken lit solusi, ras i jem kepeken jawaban itu kita temukan. E maka i bas Minggu Pasion si peduaken enda, ibabai kita kerina perpulungen ni Tuhan. Kai kap ndu si nanami kita genduari? Banyak hal. Apa yang kita minta kepada Tuhan? Banyak permintaan kita. Tapi lit sada pemindon Dibata man banta e me kap. Dalam segala kesusahan hidup kita, sakit penyakit, ras si debanna, perintah Dibata e jadi yang utama yang harus kita jalankan. Amin pe terkadang di luar logika kita, bagi si iangkatken erpalasken Yesaya pasal 55. Apa yang kita pikirkan, apa yang kita rancang, jauh sekali bedanya dengan pemikiran dan rancangan Tuhan bagi kita. Tapi amin bage gia, belajar patuhlah kita nandangi perintah Dibata. Ula rusur kataken, "Ise pe lo ngasup bagenda, adi bage nina Dibata." Selagi kita berseru kepada Tuhan, izinkan Tuhan memerintah hidup kita. Ula ka kita memerintah Dibata. Mengenal Tuhan lebih baik adalah kerinduan kita. Gelah i bas kita erlebuh e la terjeng erlebuh ikut-ikutan kita erlebuh. Erlebuh kalak, erlebuh kita arah pertoton. Ku gereja kalak, ku gereja kita. Tapi dampak dan mengimani seruan kita itu tidak nyata dalam kehidupan kita. Mari perpulungen ni Tuhan, kata enda menguatkan kita. Gelah kai pe persoalan kita saat ini, seberat apapun yang harus kita pikul di pundak kita, nina Dibata, ampeken kerina ku adep-adepen Dibata, karena di dalam Tuhan ada kelegaan. Ula mbiar, ola sangsi, sebab Dibata kai si ipadankenNa man banta, Dia tidak pernah ingkar janji. Tapi bas si enda me kita kerina, ibabai geluhta, gelahna kita ula melupakan seruan yang begitu besar di dalam iman dan pengharapan hanya kepada Tuhan. Tuhan Yesus memberkati, semakin semangat kita ndalani kegeluhenta. Ertoto kita. Bapa si di Surga, Bapa si dem alu keleng ate, segala puji hormat kami muliakan kepada Tuhan. Bujur Bapa, kesempatan enda cukup berharga man kami. Ajar kami mengerti dan memahami tentang karya Tuhan. Alemi kami, Tuhan, gelah kami mampu berterima kasih, mampu bersyukur, memuji, memuliakan nama Tuhan i bas kegeluhen kami. Tetap menjadi milik kami seutuhnya. Bagenda me pertoton pengarapen kami, i bas Kristus kami erpengarapen ras ertoto. Amin.